pagayam intengaro din ni Rugi nga iba sa rito lagit tinapalabas ni pagayam tayo nga Arsenio Guillermo iti Claveria kagayan sa gudahin nga surat. Dear Manong Nemy, gasat naindaklan nga balikas anay kawes iti tunggal parswa. No, naipasngay ti ubing nga maladaga kay nagururayin kang kuha na ti gasat. Kawayadan nga dumakkel ket agbatay iti agbatay daytoy iti PANNARABAY ti NAGANNAK. Ta isuda ti mangmuli amang panday ken mangteneb iti ani sinuman nga anak bang teneb iti pamagbaga. Isudat bang isuro ti wagas nga naibag kan pagayatan ti Dios. Ket babayan ti pamati agdignay ti umiso nga aramid nga agturong ti pangimbagan nga magtag-ay ti bihag tapno masapulan na tinekari agasad para ken kuana. Kasto man nga rod Manong Nemy nga rugyak ti amin ti pagkasalitaan. Bumanagbeg ti putok iti aglawlaw Manong Nemy. Huwain, gapot ti panagbusi, dagiti na dumaduma ti klase na nga igam. Huwain Manong Nemy bumanagbeg ti putok iti aglawlaw. Babayin ka na kiti igam kasi iti 45 armalit rifle, M14 rifle, ken granada. Agugubat dagiti soldado ng Armada ti Pilipinas ken dagiti rebelde nga New People's Army. Sumalipeng-peng ti buteng dagiti talungan nakmi ken Elizabeth Manong Nemy ket imbarakop da kada kami nga agasawa. Asa daglayng ti balay mi iti lugar nga Barrio Malasin, Claveria Cagayan nga nagsabatan ti engkwentro dagiti sinumbakin nga puwersa ti AFP ken ti NPA. Takaduan na idi Manong Nemy ang dakdakiwas a rebelde ken soldado. Ket biyang mi a sibilyan ti maipit. Ket adda dagiti inosente nga sibilyan nga mairaman nga maibuwis ti biyag na. Gapoy ti baluktot a pamati dagiti makanikid a puwersa. Ti ideolohiya nga inda ilablaban. Uso sarenda ti kasasad dagiti umili. Nga nakurapay may kuskuspil kano. Kaya sudat agserbi nga salaknib kadagiti mananggundaway ken babaknang. Ken dikiti kadda kano iti ken kastamot na dagiti agamrod abu ken buklis nga politiko. Ket adu tinapapatay Pilipino kontra Pilipino. Agkakadaraan agpipinatay. Mabuteg ako na Arsenio. Mabuteg ako teksting mapaspasam ak pumano tayon dito'y Cagayan. Kinuna idi ni Elizabeth nga asawak. Elizabeth, sayang tinipundar tayo no panawan tayo. Nakunak kang kuana. Tanapintas idi ti trabaho Manong Nemy di tatagat industry. May sak ng empleyado, trabahador, idak kala kumpanya iti laking industry. Oen Manong Nemy na ipasngayak dito Claveria Cagayan. Oen, idi mamamok ni Elizabeth. Idi mamamok isuna Manong Nemy, siyempre. Marigna ti maysa nga lalaki. Tirigna na para iti maysa mabae. Naminsan nga naisuro tak ken angkel ko nga nagtrabaho ditoy. Agkontrata ti buwon di angkel Tansyo. Mismo nga karuba ti pagubraan mi ti balay nga pagtaengan da Elizabeth. Na love at first sight tak manong ken kuana. Keta indrok noy ko ti panakayat ko ken kuana. Iti naminsan nga inak pinasyar ni Elizabeth iti balay da. Ni pag-akon ken kuana iti Elizabeth.
I love you. Madlaw ko Manong Nemy nga damatrik na ni Elizabeth kanyak. Kat siyempre iti masansan ngayon nagpanang pasyar. Kat siguro iti panangamiris na nga damat marikrik na ng isang sangayan kanyak. Kat panangamiris na panang pamati na nga napudnuak kang kuwana. Inaklunak Manong Nemy. Ito na minsan Manong Nemy nga inamis ko ngagpasyar kami dyan sa Nicolas nga nagtaudan ti pamilya. Kat pinugustuhan nakmet. Napan kami nagpasyar di talawag kat nagbuya kam ti sine. Dapat lapagsinyan idi Manong Nemy dito sentro ti syudad. Kat iti kasisikatan nga bagsinyan tinapanan mi. Na idin ti damok nga maarakop ken maagkan in ken panaglanang dagiti bibig mi ken ni Elizabeth. Wen Manong Nemy san min nga binuya tibuy-buyaan mi kuma. Ta sa bali maten to brahmi ta talaga nga jak maten mauma nga mangnananam amang nutnutut kadagiti nalamuyot nga bibig ni Elizabeth. Ket ninanam mi ti samit nga abukayen ti agek. Kas tamaten ti panagdagiwas dagiti dakulap ko kas lakladat at kabakiran Manong Nemy agsapsapul ti anupek nga nasken nga nakanupen. Nagkarayam ti dakulap ko kaslada sapsapulen ken arikapen na. Narugso tirik na kaslag karayam ti bara kadagiti urat ko ket dumanon iti pusong ko. Kasla kaya ti armas ko iti agkawala wano agpakawala. Manong Nemy kayat na ti rumasot kayat na ti makarukat. Elizabeth, iba't pati ko na yung unay. Kaya di tarumuar kami iti pagsinyan intuloy mi tinapan iti hotel Manong. At dapat lang iti daan ng hotel dito sentro ti syudad dadi na uram numalakip mo Manong kabisado sa. Dito ngayon sa rekon Manong Nemy ni Elizabeth. Kaya dito'y Manong Nemy intuloy mi tinagpapas anagin narakop. Ngagpadpana kami nga kaslagit pas ngay amaladaga kaslaubingan nga lamu-lamu ti kayarigan mi. Nagbatok-batok kak nagpisaw-pisawak Manong Nemy. Dito'y Manong Nemy nangig ko anatimod dakiti agkaka parugso nga reng-eng ken sa asog ni Elizabeth. Wan Manong Nemy dito'y ko napaniknikan nga siya ka talaga tadamo ng usat iti kuweba nagarik naman iti saem nga mapagapaman laeng kadawan iti sarda iti napanagasog gabuta. Agpadpada kami Manong Nemy nga nananamin ti kay papanan ti diro ni ayat ti panagtipon ti bara ken bara ayat kenayan. Wen Manong Nemy kaslasan mi ammo ti mabanog ken Elizabeth nga mabaril na kumamanong. Kadagtultuloy ang data ngayon kam panagragsak. Tapno agtultuloy masapul nga ikasar ko ni Elizabeth. Na ulit-ulit day dinaragsak kapag tengmi kay Elizabeth aging kana nga nagsikog daytoy. Banag nga nagtungpal iting kampanag-asawa. Nagyan kami iti lugar da nga Claveria. Kad nagobrak di tataggat laging industry. Dito'y nga nakaurnong kan nakapundar kami iti balay. Adamat iti sang kabasit nga karinderyami Manong. Naipundar mi iti sentro ti ilimi. Kadiso idi Manong Nemy ti asasagasuan ni Elizabeth nga asawat. Kasta gingga na daan kami ti anak. Kat napardas Manong Nemy ang naglabas ti panawan. Talo idin ti anak mi ken Elizabeth. Idi mangrugin nga nagulo ti probinsya mi a Cagayan. Dito'y tinagtaudan na kitinaruay nga rebelde nga NPA, the New People's Army. Isong iti agangay Manong Nemy nagbakwit kami ti pamilya. Pimanaw kami. Pinanawan mi ti balay ken solar mi in sakripisyo nga inserati karinderyami. Kadintalag mi kanakidi kakabsat ni Elizabeth ti pundar mi nga lute ken ti balay mi.
Kaya imbagami ngagsubli kam to into nagtalnan sitwasyon iti probinsya ti Cagayan. Labang kami karot nagnaen dito sa Nicolas, Ilocos Norte kat siyempre akas construction worker. No pinarigat manong. Ngayong kasapulang nagtrabaho ak. Tapno at apang biyag ko ti pamilya. Sagba sa idin Manong Nemy ti elementarya dagiti anak mi. Kasta tinapasamak. Kat inananusan mi tirigat. Naimbag tayong karigatan ni Elizabeth tinaglako ti pansit ken highball iti sango ti balay mi. Kada damat idi umay a customer na. Adumanong. Kasta tinapasamak. Aging nga nakakita kami ti pwesto iti tiyandaan. Kaya't naglako iti pamikat kan pangaldaw kasla basit a karinderya. Gabuta saan ngumdas ti masapulan mi nga agasawa iti agserbi ti pamilya. Nagdesisyonak Manong Nemy amapan makigasang-gasat iti balasyo tao. Sadya Japan. Ijayak Japan Manong Nemy nga nagaplikar tapno sa jayak ngagtrabaho. Ket nupay nadakkel Manong Nemy iti magastos iti panag-apply ti abroad. Iti panagtrabaho iti Japan Manong Nemy. Ngam talagang karigatan mi iti nagremedyo. Nagpatulong kami kanagiti mabaling nga utangan mi iti kwarta na siya at damat iti napnuan na imbaganakem nga nayat nga tumulong. Manong Nemy, kinunaidi ti asawa kaping amin nga. Pahila nga panunutan ti pumanaw lakay. Adang trabaho ta nga agpadpada. Ano saan to yung taada? Kinuna ti asawa kidi Manong. Panunutan ti masagbayan ni kinitalungan nakta, Elizabeth. Wen, kasapulan nga dumteng ti panawin. Iti pa nagkuleho da. Kasano no dumteng to ti panawin nga kuleho da. Di mo kadikayat ka nagarapap ti na siya to nga pagbanagan na. Katsama na. Yung mataraganak. Kasano no makalipat kan to. Kit babayam ti pamilyam. Saan kuntong maaramid data, Elizabeth? Ta ipatpatig ka na unay. Ipatpatig kayo ka na kita anak ta. Isogarot yung sakripisyok ti mapahan makigasang-gasat di sa baling ang pagilian. Tapno, maipayan tanto iti umisong sa pulan na kita anak ta. Barang no, adan tumit ungaran ti biyag tayo. Di mo kadikayat, ti kasta. Alawan, aganat ka nga ron. Kaya nagsusurot kanto. Napanak di Japan ke titrabaho kid construction na ito pag-ispalto kam ti kalsada. Nakalam namin is magustwak di trabaho sa madadangak ti pudot. Nagtrabaho ak nga ro sa di Japan iti 5 tawen Manong Nemy construction ti trabaho. Narigat ngam dagkali di ti sweldo kasta-kasta king ka nga nakapundar kami ti kagangay ti kalawan na Manong Nemy ka nakadakkel ng split level bungalow. Naimbag Manong Nemy tadamit labukod mi nga balay. Narigat ti kaskasera ako na Manong. Ada idein iti sekundarya dagiti anak mi kadta nagtultuloy ti inda pa nagbasa. Nagawidak iti adda nagturpos ka nakwada sa nagsubliak manin iti abroad. Kasapulan nga agabrudak, kasapulan nga agtrabaho tapno may tultuloy ko ti panagsapul iti paggadal dagiti anak ko. Ket ti mulong met ni Elizabeth, babaen ti negosyo na nga basit a karinderya. Kastoy Manong Nemy ti biyag mi ket kang kanay mi daw-dawat nga sapi ko ma. Tawan ti anyaman nga dumteng nga nakana a problema mi. Oen Manong Nemy makatulog met idi ni Elizabeth kabayan babae ti basit nga karinderya. Pasari mapan tumulong dagiti anak mi. Nang runa nung hasta nga vacant time da iti da panagadal.
Nakapagturpos dagiti duwa nga anak mi babay ni sakripisyo ken panagtunos mi nga gasawa. BS Agriculture ni Junior, Architect do Manong Nemy sa BS in Commerce, Major in Accounting ni Lisette. Sa edikuan, nag-apply nga napan nag-abroad sa South Korea. Sa nag-asawa, iti agangay, iti may isang foreigner Manong Nemy. Nagalalis to dagiti pasamak Manong Nemy. Kada talawan ni pagyamyamanak, tate ko na akong agkaasawan dagiti anak mi. Nagtrabaho mat ni Junior ti opisina ti MPDC, iti engineering office iti San Nicolas, kat nakaasawa iti agangay. Ti amo kidi Manong Nemy kat awan iti dumteng pay nga suot wano panubok ti biyag iti pamilyami. Iti tamadanit sakit ti nauding anak mi, ni Senaida. Nagsakit iti kidney failure. Kidney failure Manong Nemy. Naminduwa ngagdialysis iti makalawas. Dakila kandidad ti kastusen. Masya na kiti anak mi. Dandani idi nagturpos ti kolehiyo. Mga alamat idi ti kurso nga mass communication. Saan na idin nga may pasnekpay Manong Nemy. Saan idin nga may pasnekpay ti asawak ti trabaho na kabati panang pampanunot na ti kasasaan ti buridek mi. Ta kanayon na kanumat idi nga ipan ti pagagasan ti anak mi. Kano ko na tanda nga rod ti abroad. Isong insardeng na tinegosyo akas na insardeng na tinegosyo na karinderya. Sakit samata idin ti may kaduwang anak mi sa Jaya South Korea Manong Nemy adamat idin isuna sa Jay. Agan man iti pundar na nga balay ti lugar nga nakaikamangan na. Aduha kwarta Manong Nemy iti impaw-pawit ko para lahing ti gastusin ti anak mi Manong Nemy. Tapno lahing maispalisuna kabsat. Wan Manong Nemy, adu mabusbus iti panagpaagas ti anak mi. Nembag tadda di doa nga anak mi at tumulong. Kasta ti pasamak Manong. Wan. Pinagasan mi iti dua aging ka Manong Nemy iti talo nga tawen. Iti na minsan nga timawag ni Elizabeth nga sawak. Pa, agawid kan. Kat ba di ti kuwanin ni Senaida? Kanya? Kumarkaro, tiga sasad na. Nakakutkut tumangin. Masyanak unayin kang kuwana. Nagsangsangitan ti asawak Manong Nemy gapoy ti daytoy impakaamok iti bosko. Nagpakadak kang kuhana. Nasiyatmet tamaawatan na. Kumakit saan nakapalubusan tanipintas ti performance ko iti trabaho. Ngam no kastoy ng emergency nga ibagam kat maawatan na. Mangdad pa'y dadakila kantidad kastulong na. Kat si magpedak dito Pilipinas. Diyak nasang patan na kita agina nga Elizabeth kan ni Senaida iti pagtengan mi. At dada sa Batak iti ospital. Sigod nga napanak Manong Nemy iti ospital kat kastawan iti sang sangit ni Elizabeth nga nagsabat kanya matmaturog iti di Senaida. Masyanak iti lang na ito'y talaga nga nakakutkuttungin. Diyak nang gawinan nga nagarubos digit iluwag. Anyan napasama ka ni ti anak mi Diyos ko. Hindi dito yun nga kasasad na. Nitanamitim ko. Diyos ko, sa mong ipalubos nga sumina ti anak mi, please.
Kat Ispalan nyo kumayso na pangasiyo. Kaya dinamag kumayat Manong Nemy di kasasaan di kinidwapay nga anak mi. Kanayon nga umahi bumisita da junior. Ngami tirabi nga umahi. Nagubra nga rod. Nagubra ti aldaw. Kadimit leset. Intawag kun kang kuana. Imbaga nga karagatan na matiagawid. Kinuna ti asawag. Manong Nemy maupay idintirik nami ti kasasaan ti anak mi. Masyan kami unay kang kuana. Kaya di makariing kinuna ni Sinaida ang anak ko. Pa, anak, lumaban ka. Pa, anak, lumaban ka. Nabanug akon pa. No, saan? Sana ako, di mo ko naenday ta. Kaya't kunti agina na. Sabo ko na yung tikastanak ko. Umimbag ka. Umimbag ka. Sayag lang, di kita ado nga magastos. Tigayit ko, agsardeng ako ng agday-dialysis. Marigatan ang unay pa. Anak, sa mga sawan tikasta. Agawid tayon. Kahit kung makita sa Jabalay, sa Jack Cagayan. Kaili ko sa Japa. Kaili ko. Kahit ko nga sumarong karta yun, ti Claveria. Sagbay nga. Alawan na naisutim. Pakalag-alang tirik ng mapantay sa Jack Cagayan. Ha? Kaili mo ti lugar nga nakainakam. Amok. Mapantay sa di kagayan anak ko. Kinunak Manong Nemy kadyak masarkedanan taglo. Kayat ko nga lapdan tiriknak tadyak kayat nga makita ti anak ko ti kastoy nga panagharupos dagiti kabal dagiti luwak ng tsak kabailan Manong. Tsak kabailan. Idi umimbag basit ti anak mi. Insang pet mi Manong Nemy. Isuna. Iti palay mi dito sa Nicolas, Ilocos Norte. Ngam ka po tayo rang nalata nga mapang kami sa di Cagayan. Katinong palmi ti dawat na, Manong Nemy. Pa? Hintayon uwan. Nangarkila kami ti MB van ang nagluga nami. Nakita ti Sir Mata, karigin mata ni Sinaida, kabayatan ti kadami sa di Cagayan. Nangruna, kat naragsak, di kiti kabagyan mi, anang sarabo ka na kami. Nagpamisa, kan nagpadaya kami. Kat pinawarisan mi, piman tibalay, nga nagpanawan mi. Imbag dadakayong ko ng istimar nga kan nagyan ditoy, Manong Nemy. Kat masirmatak tiragsak ti anak ko. Diyos ko, sapay ko mata da ito'y ti makaagas iti anak mi. Sapay ko ma. Ado ti di maray Manong Nemy ti pasken kita may luliwag ko ti sasaadan ti anak mi. Nangruna kita naragsak met dagiti di maray impasyar mi pahay ti anak mi Manong Nemy sa Japiat inkarkararagam mi iti ina Birhen Maria ado nga paspasyar mi nga makasapulan nga gawid kami matlayang iti Ilocos tagasapulan nga agdialysis tangumato manen ti dagiti nasken nga saan ko mga nubeng nga umato Manong Nemy. Nasken nga maikat ti poison blood iti bagi ti anak mi. Tano saan nga madalusan kada adadang madadael kanakapsot ti bagina. Nagawid kami ti balay mi ti San Nicolas iti sumarunong aldaw kadi impampiumanin sa Jabatak iti Mariano Marcos Memorial General Hospital Manong. Kat na isayang katmanen ti dialysis. Karay di nakasla. Adadang ako mapsot ni Sinaida, Manong Nemy. Ngaritan ti adada nga nakariknaan mi ti sakit, ladingit,
panagdanag. Naging ka Manong Nemy. Nga sanan nga kinabailan pa Ket pimusay ti anak mi. Sorry. Awanin ti biag ti pasyente. Kinuna ti doktor nang tamin kan kuhan. Saan? Saan doktor? Saan nga mabalil nga matay ti anak ko? Pangasim. Aramidin nyo ti amin na kabilan nyo nga mga gasken kuhan na. Dahil tayo tinagpatinggan na, saan dok? Saan? Di jilaingin Manong Nemy tinururay na napan nagpakada iti na kainakan na nga probinsya iti ili nga Claveria kagayan Manong Nemy kalpasan na naisubli dito ikat dito yan nga nagsatanin iti angis. Nga nagsangsangit kagsangsangit kami kasla nagtupak ti sububukay nga lobong ka na kami. Ket dinusag-dusag ko Manong Nemy ti pader napatughawak ket kaslak-lagbala nga mga apot ti rupak mangtaptapaya ti ulok kastaon ti sangit mi nga gasawa Manong Nemy anyan nga nagsaem kasla mapirsa-pirsay dilaslasag ko iti pupusay ti anak mi kumakat siyak lahengan tinatay kinun ko na kanagsangsangit. Ado nga luwa Manong Nemy tinagarubos met kadagiti kakabsat na. Gabuti na ulpit nga gasat. Sayang tarapahap mi ti anak mi. Sayang tarapahap ni Sinayda. No kasano? No kaano pa nga dandan nga nagturpos iti kurso na iti kolehiyo isumit. Iti pa ng panawnan kada kami. Naiman sayag tanak ko nga ni Sinayda ket di mabubus ti sangsangit mi. Anyan nga nagrikat nga awaten ti pamilya ti kasto nga napasamak kang kuhana kada kami. Nasakit ti agpasing na Manong. Kaya di tayo punpun min ti bangkay na kastaon ay manen ti sangsangit mi. Nabayag nga ililiwag ko ti amin. Kasi lamapukpukaw ti panunod ko. Ada dagiti gondaway matagdagainip ko ti anak mi. Huwain Manong. Mabangbangungutak. Matagdagainip ko isuna. Kasi madadahili din siyembeng ti panunod ko. Naimbag tadan ni Elizabeth ta nailiwliwag na. Naimbag ni Elizabeth ta nailiwliwag na ti amin. Nupay siyak ti lalaki kasla siyak ti nakapsut na lupoy. Nupay amok ang nasakit kang kuha na tinapasamak. Uwan. Baglaki din taratib-tib ker iso ng himsya. Agtal-talawatawa kidi akaslag mauyong rumwara kidi pagtaingan mi Manong Nemy kadagpaspasyar ng agsursursur. Papano aya Arsenio? Kung kunada Manong Nemy kanya. Sa pulik tinapukaw kong anak ko. Kunakmat nga sungsungpat. Susapo. Sa anak mo't ngagbagtit, sa anak mo't ngagmauyong ngimtyak maawatan iti triknak. Sang-sangitan nak ni Elizabeth nga asawak. Makagura pa idin ti anak ko nga ni Junior. Pangasim ka di matanay, Papa. Pa. Pangasim mo na. Nagtala kayon. Di ka di mabain. Nakamin nga anak yun, ti mabain. Anyala ti kunain na nagiti makamamo ko na tayo. Bay anak ka di ala. Oo, matinagas ka na ramidek. Sa sumang patak mata. Bay nyo nagiti tatao no anyat sa uda. Sada nga marikna ti marikrik-rik. Ngamta kami ti madanagan Papa. Kasano ti kadayo ti langalang kinadadakas papasamag ka na kayo. Alaman, kasano no madong para kayo no agsakit ka. Kasano no ma-stroke kayo ti dalan gapoy ti naputot nga panawan. Siyak ti saan nga makaawat. Manong Nemy kasto nga kasasad ko ket didak maawatan. Diyan mo no apay nga ramidak ti kastoy jak maawatan ti riknak maabak ti simbang ti panunot ko. Ket pasaray sombre ka kiti simbahan Manong. Agbay mesag nga karkararag. Uri awan ti misa ket innak sumuknal agsangsangit ak Manong jak ammo no kasano ti kaunday ti panawen nga kastoy ti kasasad ko. Kasla
Naipaugali kon ti rumwar ngagpaspasyar amo nga jakon ka masapul amo nga jakon masapulan ti anak ko nga ni Sinaida ngem apay nga adipan nagtiulpit ti gasat nga nagbanagan ti anak ko apay nga nagbalin ako nakastoy apay Diyos ko apay kasto ti nagbanagan ti amin. Aging ka nga naglimpyo mitlaing ti panunot ko ket naragsakan ti asawak. Ore ti anak mi nga arkitek, kastamat ti anak mi nga dasadya Korea. Kadi di agangay, inbaga ken Elizabeth nga gaplayak manin nga mapanabroad. Ay saanin? Arsenio saanin? Apa nga panahon na nagbaybay sa dito balay? Kinunana. Kahit ko nga nananay ti panakailiwliwag ko ti papusay ti Sinaida nga anak ta. No dakte ada yung lugar. Sadyay malipatak ti amin kan may sakit ko nga ada masapulan na kwarta. Di mo kadikayat? Natulungan ta dagiti anak ta. Kat matulungan ta met dagiti apo ko ta. Kinunak. Agad kasanuak nga rod nga ibatim panawan na kang may sawanen. Hindi mapanggagyan sadyay ayan ni Junior. Tapno makikita mo kita apo ko ta. Arsenio, numabaling nga jakon kayat kang pumanaw ka. Umdas kanya konti, ited na kita anak ta. Ala ka din ba kayat palubusan nak? Ay susapo, mapilit ka. Kat nag-aplayak sa South Korea dito yung pasnek ko tinagtrabaho. Dua nga tawen nga nan anusak tinagtrabaho. Kada kipaw-pawitak met kay Elizabeth nga asawak no ada agpapawitak iti masweldo. Ada basit ornong ko edita mapanunot kon ti agawin. Gabuta awisan na kami ti anak mi nga ni Lisette ngayon ka magtur iti asawak sa South Korea. Ngem samet ko manunggot ti asawak. Sige anak. Adan to panahon nga umay kami. Kinuna idi ni Elizabeth. Ngayon di agangay manong naalukoy kumitlaeng ni Elizabeth. Kaya nagkakikita kami kinilisette, Manong Nemy, nagpintas. Makapag-tour kami Manong Nemy, anya nga rod. Agragsak kami muta na. Impaspasyar na kami ni Lisette. Lupay ditoy, nagapwak ka ng trabaho tinapalabas. Naragsak ti kadami sa South Korea. Tamalaksid nga nagpaspasyar kami, nakapasyar kami at pinalubusan no, pinabalunan na kami ti anak mi ti dakkel kantidad. Kadidi tamakasangpet kami ti Bagilyantay nga Pilipinas. Nagsaritahan mi ti asawak nga celebrara mi ti silver wedding anniversary mi. No pa'y limempas idin ti 25 years inaramid mineta nga napatingalagip ti kalay sa mi manong. Naragsak ti wedding anniversary mi, ta inaramid mi, ti seremonya ti kalaysa, ken ti sa graduan nga misa. Naragsak da kita anak mi, da junior ken ti asawa na, ken di kita anak da. Da kita apo ko mi. Kastamat ka naragsak ni Lisette ken ti asawa na, kompleto ti bakabuklan ti pamilya na. Ket maragsak anak, makakita ka da kita apo ko mi. Kadidi, tanda kami iti reception, iti function hall, iti may isa nalatak nga catering and function hall. Naisayangkat Manong Nemy iti cultural nga traditional nga panagsalami iti asawak. Ket binituran da kami Manong. Dagiti narway nga naki-attendar iti celebration naragsak. Happy ever after ako nada. Nagyamyawan naglauna iti Diyos Manong Nemy nga oray naglalabas ken darigatan kami pasare kami ti adu nga suot ken panubok ti biag. Daragsak kami ti kumodyanan na. Ben adamet lata iti lagip mi Manong Nemy dedi anak ko. Dedi Sinaida. Mamo kanaragsak isuna sa heaven ngayon na ita. Huwag Manong, kada dala tama di kong taway. Mamampay pasyarin ni Suna.
iti tanem Manong Nemy hindi sinay na. Welcome to iti asawak Manong Nemy iti talwa kandela kalpasan nga may parabaw dagiti sabong iti arabaw ti pansyon. Agdanda na mitim to ti asawak amok nga sla kasasalita na ti anak mi. Agas tamat kanya. Anak, naragsak kami. Awanin ti sapunin mo pa kinaapo Diyos. Naragsak kami kininanang mo, ni mamang mo. Kastamat tayo kadagiti kakabsat mo. Imbalik yan damin. Nga madadapay nga siya tinagbalik anak. Apay ko na. Agin inanakan. Awanin ti mariknam abisin. Awanan ti mariknam nga sakit. Saan kang agmisuot. Saan kang agmurareg. Awanin ti mariknam nga ladingit. Tadakan iti sidong tinamarswa nga agrag-ragsak amok kat matchek tadakan iti sidong tinamarswa agsibod da nasingpat ka nasiyat ka baysa ka kapudno nga anak ti Diyos kat nga rod anak urayin na kami kat idawdawatan na kami kini Apo Diyos ti adadapay nga salunat bi kini mamang mo kawanin ti sabali pa nga raramidan mi dito no saan nga agserbi kang kuana tumulong iti padami nga tao kan gastamat kan amang sarungkar amang kita ti pagsayatan dagiti kaanakam dagiti apu ko mi gani karakararag mo sapi ko manak ko tagtutuloy mo tiragsak mi no pa saan amariklikan la tama na dumteng dagiti marik nami nga saan nga rumbeng ko ma nga mo may kamtumatin keng ka dumanon tapnong papada dayton nga daniti sitong tinamaraswan Manong Nemy awanin ti sabali pahay nga ramidan mi ti asawak na tiya mangpasyar kadagiti anak mi kadagiti apu ko mi ket syempre adamadlata pamatawdan mi iti para kada kami nupay ananawan da kami di kita anak mi ken saan damatan nga kurang amang ted iti suporta ken panagyaman ta kada kami nga naganak kada kuana dito nga rod ti pagkasalitak Manong Nemy kadagyaman aklauna iti anos mo nga nang ibasa ket sabi ko adda na ibatik nga adal liluwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya more power to your program tuwing nga rod agyaman nga kabsat mo Arsenio Guillermo iti Claveria Cagayan. Thank you matkanggal sa inyo. Thank you kadagiti aming nagdangag kanagbuya. Ito iti pagayam niyo ni Manong Nemy Ruiz. Sumasarunon ti Tita Nora Tips. Pumakada akon. Thank you very much. Na yung bagong oras tayo aming sa kapanan.